Attenzione, sta per iniziare il torneo Eccola che ho fatto, bastardi Bello Dai Non c'è nessuno di difesa Ma tanto perdiamo Perché una volta che registro E Gioco di merda Cioè ho sempre giocato benissimo Adesso gioco di merda E vedi E' finita Per me è finita La buttassero dentro E che cazzo Dai, dai che recuperiamo Dai Mato Mato Dai, cazzo Dai Sì, cazzo Sì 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 E la sblocca lui Anzi la va a decidere Con tre golle La va a decidere con tre golle Da tre a z Tra uno a quattro a tre E tutti zitti Gli pseudo paladin Dominano Sì, sì, sì Sì, sì, sì E adesso Se perdiamo E' finita qui Non c'è la seconda chance E si comincia Perché mi sono annunciato qui Che gol di merda Che gol di merda Sì, ma Ti sveglia No, no Sì Grande Grande Che la recupera Eh no Eh no Eh no, cazzo Dai Vaffanculo E' già buono Buono Bello No No Bastardo Bastardo Che non sei altro Cosa cazzo Ho salvato Nientra finita No Alla Falculo Torna più breve Della storia Che merda Che merda Alla Qua si gioca Per lo spettacolo Bello Bello Così si gioca Così Guarda che roba Se ne va Lo scarta Lo dribble Non me ne ho accorto Ho fatto una cosa bellissima Vedi Vedi poi Un torneo Ste robe qua Non mi vengono Ma mai Dove Ai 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 Ed è entrata Non l'ho vista Ma è entrata Ho fatto gol Un sacrificio Un sacrificio Sono sacrificato Per signore Ma che roba E per ora Man of the Vege Bello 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 Salva tutto E lo risalva Di nuovo Ma no Guarda che roba Ma come gioca gem Ma come gioca gem E via E questo è tutto Ci si vede